Roedd y tair gyrymdaith yn 2019 yn llwyddiant mawr. Mae Cymru wedi gweld twf anhygoel yn ei hylodaeth yn ystod 2020, ac mae'r gefnogaeth dros annibyniaeth yn hanesyddol o uchel. Bydd y 2 o bob 5 person yng Nghymru yn pleidleisio dros annibyniaeth os oedd etholiad y fori, gan gynnwys mwyafrif mae'n o bleidleiswyr llafur. Ac mae hyn i gyd wedi bod heb unrhyw ymgyrchu sylweddol neu, ac yn amlwg dyma pwrpas y drafodaeth heno, gan fynegi'r hyn y mae annibyniaeth yn ei olygu. Mae rhai yn ymudiad dros annibyniaeth. Be bynnag yw hynny, dwi'n yn gyffyrddus iawn ar y term, gan ei fod yn awgrymu rhywbeth monolithig, a nad yw hynny'n wir pan chi'n feddwl am yr holl wahanol resymau y gallai bobl cefnogi annibyniaeth. Ond mae'n siŵr handefnyddio wrth siarad ac wrth ysgrifennu, felly mae defnyddio fe nawr. Mae rhai yn ymudiad yn cymryd y safbwynt nad oes angen i ni fynegu sut olwg fyddai ar Gymru annibynnol. Maen nhw'n pwyntio at filoedd yn gorymdeithio ar y strydoedd, i dwf bron o 1,100 yn hylodaeth Cymru, ac maen nhw'n codi'r angen i gynnal eglwys eang, the broad church. Pam newid rhywbeth sy'n amlwg o gweithio? Wel, dwi'n yn cytuno ar safbwynt hwn, dim o gwbl i ddweud y gwir. Dwi'n yn cytuno gyda fe am 2 rheswm. Yn gyntaf, dwi'n yn credu bod gan y mwyafrif o bobl llawer o diddordeb mewn materion cyfansoddiadol. Mae gan y mwyafrif o bobl diddordeb yn ei profiad byw ei hunain, their own lived experience. Y swyddi sydd ganddyn nhw, yr arian maen nhw'n ennill, yr amenities maen nhw'n defnyddio, y cymunedau maen nhw'n byw mewn. Ac yn ail, mae angen i ni trafod am ba fath o cenedl rydyn ni'n mynelu at, i wneud yn siŵr da ni ddim just yn ail-greu anghydraddoldebau yr y Deyrnas Unedig mewn ein gwlad bach annibynnol newydd. A dyma lle rydyn ni'n gael bach o ddadl-gylchol. Rydw i eisiau dyfodol gwell i mi fy hun, fy nheulu ac i'n gymuned. Dim ond trwy annibyniaeth y bydd y dyfodol hwn yn cael ei gyflawni. Ni fydd yn digwydd fel rhan o'r Deyrnas Unedig. Ond mwyn cynnyddu'r gefnogaeth dros annibyniaeth, mae angen i ni ddechrau cyfleu sut olwg fydd ar y dyfodol hwnnw. Annibyniaeth yw'r ffordd i ennill dyfodol gwell, nid yw'n diwedd yn ddwy hun. Sy'n dod â mi ymlaen at fy llyfr. Doeddwn ni ddim yn mynd ati i ysgrifennu llyfr, yn lle hynny fe dechreuodd fel rhywbeth llawer mwy personol. Dwi wastad wedi cefnogi annibyniaeth, ond mewn gwirionedd heb gwestiynu pam. Ces i fy ysbrydoli gan bobl fel Desolation Radio a grwpiau fel Undod sy'n siarad nes ymlaen. Pobl sy'n siarad ac yn ysgrifennu am lawer o faterion pwysig. I gofyn i fi fy hunain, pam annibyniaeth? Roeddwn ni eisiau ysgrifennu rhywbeth coherent a consistent dros pam fy mod i'n cefnogi annibyniaeth, fel fy mod i'n hapus fy mod i'n deall yn wir pam dwi eisiau fe. Ar ôl i mi ysgrifennu'r llyfr, roeddwn ni'n meddwl y gallai fod yn defnyddiol i rhannu fe'n ehangach, mwyn helpu i sbardino ychydig o ddadl ynghylch pa fath o wlad rydyn ni gyd eisiau byw mewn. Felly mae fe wedi cael ei gyhoeddi gan y Lolfa mis neu 2 nôl a dwi fan hyn heno i siarad efo chi. Y peth gyntaf i dweud am y llyfr yw bod wedi ysgrifennu yn ysbryd meddwl utopaidd. Ei bwrpas yw cwestiynau'r hyn sydd a rhagweld beth all fod. Bod y manylion ynghylch sut y gallwn gyrraedd o'r fan hon i'r fan honno yn bwysig, gan gydnabod yr holl faterion a heriau sy'n bresennol heddiw yng Nghymru, a dwi'n trafod rhai polisïau gallem ei deddfu yn y llyfr. Mewn gwirionedd, i dechrau, y prif nod yw disgrifio sut olwg gallai fod ar fan honno, ar Cymru fi. Mae sylfaen y llyfr, neu yn fwy gywir sylfaen yr hyn y rwyf yn gobeithio ei weld yng Nghymru fi, yw 3 gwerth dwi'n gobeithio gall y rhan fwyaf o bobl cytuno â. Tegwch, democratiaeth a chymuned. Pwy all ddadlau o'r rhain, reit? A dyna pam mae fe mor bwysig i dechrau gyda gwerthoedd. Bydd yna lawer o ddadlau ynglyn â sut rydyn ni'n cyrraedd o'r fan hon i'r fan honno. Ond gadewch i ni gyd geisio cytuno ar ble mae fan honno. Felly i'r 3 gwerthoedd. Beth yn union yw cydraddoldeb a beth yw tegwch? I fi, nid yw cydraddoldeb yn ymwneud â sicrhau canlyniadau cyfartal neu gyfle cyfartal. Yn hytrach, mae'n ymwneud â sicrhau hawl cyfartal i'r holl ddulliau sy'n angenreidiol i fyw bywyd hapus ac ystyrlon. Yn fras, mae tegwch yn ymwneud â sicrhau nad oes neb yn cael ei drin yn wahanol, neu'n llai ffafriol oherwydd rhyw, hil
anabledd neu unrhyw beth am herthnasol arall. Mae'n ymwneud â phawb yn cael hawl cyfartal i'r dulliau hyn ta waith pwy ydynt ac o ble maen nhw'n dod. Ar hyn o bryd, mae Cymru yn gymdeithas anheg iawn, a mae'n bwysig i gofyn pam mae Cymru yn anheg. Mae Cymru'n gymdeithas anheg oherwydd mae'r deyrnas unedig yn wladwriaeth anheg. Mae'r naill llywodraeth ar ôl y llall yn San Steffan wedi canolbwyntio buddsoddiad a chyfle a de dwyrain Lloegr, ar draul rhanbarthau a chenhedloedd ymylol. Yn ideolegol, mae'r deyrnas unedig yn un o'r gymdeithasau mwyaf neoliberal o'r holl gymdeithasau cyfalafol. Felly nid yw'n syndod bod anghydraddoldeb mawr yn bodoli. Mae'r cyfoethogion yn gyfoethog yn rhannol oherwydd bod y clodion yn dlawd. Mae rhai bobl yn de dwyrain Lloegr yn gyfoethog oherwydd mae Cymru, ond ogystal â llefydd arall, yn tlawd. Ac mae anghydraddoldeb yn bwysig. Uwchlaw lefelau isel o GDP, sef lefelau llawer is nag sydd gyda ni yng Nghymru heddiw, mae cymdeithas sydd yn fwy anghyfartal yn arwain at ganlyniadau iechyd a chymdeithasol sy'n waeth na chymdeithas fwy cyfartal. Dyma pam mae tegwch mor bwysig. Ymlaen at democratiaeth nawr. I defnyddio geiriau Eric Owen White, mae cymdeithas democrataidd yn mynnu y dylai pobl allu cymryd rhan ystyrlon ym mhob penderfyniad sy'n effeithio'n sylweddol ar eu bywydau. Nid yw hyn yn awgrymu bod pawb, mewn gwirionedd, yn cymryd rhan yn gyfartal mewn cyd penderfyniadau, ond nad oes unrhyw rhwystrau gymdeithasol anghyfartal i'w cyfranogiad. Pryd chi'n dweud fel hyn, mae'n amlwg nad ydy'r deyrnas unedig yn wladwriaeth democratic iawn. Mae pleidleisio unwaith bob 5 mlynedd ddim yn democratic iawn. Hyd yn oed, os oeddwn ni'n gael llywodraeth, oeddwn ni'n pleidleisio drosto. Felly dwi'n gobeithio, yng Nghymru fydd i gan pawb hawl gyfartal i'r dulliau angenreidiol i gymryd rhan ystyrlon mewn penderfyniadau sy'n effeithio ar eu bywydau. Dwi'n gobeithio bydd pŵer gwleidyddol ac economaidd yn cael ei ddatganoli i'r lefel isaf posib. Ac yn trydydd, cymuned. Mae Cymru'n cynnwys llu o gymunedau a grwpiau ffined, ond fel mae'n tîm pêl-droed yn dweud, together stronger. Yn ystod cyfnodau arferol, gall gwerth cymuned troi'n eitha tenau, o ran dieithriaid mewn llefydd pell, a hefyd o ran bobl sy'n agosach at adref. Dyma effaith uniongyrchol o'r grymoedd o hunan les economaidd sy'n dod o byw mewn gwlad cyfalafol. Yn ystod cyfnodau anarferol, gall gwerth cymuned dangos ei ochr ddywyll, lle mae ffiniau anhyblyg yn cael ei diffinio rhwng y rhai sydd ar y tu mewn a'r rhai ar y tu allan. Ac mae gwerthoedd y rhai ar y tu mewn yn cael ei dal mewn cyferbyniad a'r rhai ar y tu allan. Mae'r tensiynau hyn yn amlwg yn hanes Cymru ac yn amlwg hefyd yn anffodus. Pam mae ymdeimlad cryf o gymuned mor bwysig? Wel, mae cryfder mewn hamrywiaeth. Dyma un o'r pwyntiau pwysicaf. Ond hefyd, mae diffyg cymuned yn cyfrannu at argyfwng iechyd meddwl enfawr. Gyda gwell teimlad o gymuned dyla'r argyfwng hwn lleihau. Felly, yn y dyfodol, dwi'n gobeithio bydd bobl yn cydweithredu gyda'i gilydd oherwydd ymrwymiad gwirioneddol i les bobl eraill. Cysyniad belhwg o ran cariad, neu syniad cropocyn o ran cyd-cymorth, a'r ymdeimlad mae dyna'r peth iawn i'w wneud. Felly, tegwch, democratiaeth a chymuned, y 3 gwerth normalol o'r Cymru fydd. Fel dwi wedi dweud, dwi'n siŵr fydd na ddadlau mawr i'w gael dros y polisïau penodol i mynd o fan hon i'r fan honno. Ond dwi'n gobeithio, dwi'n eitha siŵr bydd y mwyafrif o'r Cymru yn cytuno gyda'r fan honno fy mod i wedi lunio. Diolch. Diolch am hwnna, Llywelyn. Thank you so much. Lots of points there for us to think about. Brilliant. Just would like to let everybody know if you do have questions or anything you'd like to raise at the end of the chat this evening, please remember to pop it in the chat box on your right-hand side. Diolch eto, Llywelyn. Reit te, nawr i ni'n mynd i symud ymlaen i'n siaradwr nesaf. Siwan Clark, siwmai Siwan, noswaith dda i ti. Noswaith dda. Pryd ti'n barod?
Diolch yn fawr am fy ngwahoddi a undod. Fi'n really gyffrous am y sgwrs yma. Fi'n llawer fwy newydd at y mudiad na Llywelyn. Fi'n meddwl fel sawl person, oedd gen i tipyn bach o ffydd falle naif yn y deyrnas gyfunol gyda pennaeth Jeremy Corbyn o'r blaenllaw. A wedyn, oedd y blwyddyn diwethaf yn siwrne i weld bod y fath o gymuned byswn ni eisiau byw ynddo ddim yn bosib o fewn y deyrnas gyfunol. Oedd Desolation Radio hefyd wedi chwarae rôl yn hwnna, a fi'n meddwl maen nhw'n mynd i cael knock ar y drws gan MI5 neu rhywbeth, maen nhw'n radicaleiddio holl Cymru. Felly, trwy hwnna nes i ddod at undod, felly, sori, fi'n mynd i bod bach yn sad a darllen o llyfr oherwydd fi'n sgen i ddim ffydd byddai ddim yn anghofio rhywbeth. Felly, rydw i yma'n siarad dros undod, sef mudiad am annibyniaeth radical i Gymru, a fi'n meddwl bod llawer bod fi'n deud yn mynd i adlewyrchu beth oedd Llywelyn yn deud i ddweud y gwir. Felly, dydyn ni ddim yn blaid gwleidyddol, mae gennym ni aelodau o Blaid Cymru, o'r Blaid Llafur, yn ymwedig Labour for Indy Wales yn amlwg, o'r Blaid Gwyrdd, o'r Blaid Comiwnyddol, a llawer iawn o bobl i ddweud y gwir sydd ddim yn gweithredu yng ngwleidyddiaeth etholiadol o gwbl. Mae llawer o aelodau undod hefyd yn aelodau o Yes Cymru, ac rwy'n gweld y mudiadau yn cyflenwol i raddau i ddweud y gwir. Ond beth sy'n gwneud undod yn wahanol yw, fel nath Llywelyn deud, dydyn ni ddim yn gweld annibyniaeth fel nod yn ei hun. Rydyn ni'n gweithio tuag at Cymru rhydd, cyfiawn a chydradd, ac mae annibyniaeth o'r deyrnas gyfunol, wladwriaeth sydd ynghlwm ag ymerodraeth, exploitio a gormes yn rhan bwysig iawn o'r nod yna, ond nid yn nod ar ben ei hunain. A rhywbeth arall bwysig fi'n meddwl yw bod y nod o Gymru rhydd, cyfiawn a chyfartal ei hun ynghlwm a mudiad dros annibyniaeth sydd ei hun yn adlewyrchu'r gwerthoedd yna. Dydyn ni ddim yn mudiad indie first, a fel fi'n meddwl mae llawer o'r pobl o'r chwith hefyd, yn enwedig mam fi oedd hi'n gweithredu ar y chwith yn y 70au, a oedd yn gyfarwydd clywed dynion yn deud, wel, bydd just sexism a hiliaeth, bydd hwnna'n iawn ar ôl y revolution. A fi'n meddwl mae yna tueddiad i weld pethau fel hwnna yn y mudiad dros annibyniaeth hefyd. Felly, dydyn ni ddim yn cytuno gyda hynna. Mae brwydro dros hawliau iaith, taclo'r argyfwng tai, diddymu carchardai, gwrthwynebu trais yr heddlu yn erbyn pobl du fel Mohammed Hassan a Moyed Bashir, cefnogi pobl Sipsiwn, Roma a trafeilwyr yn erbyn bil heddlu sy'n mynd i criminaleiddio i ffordd o fyw, a sefyll gyda phobl traws sy'n gwynebu casineb tu fewn a tu hwnt i'r mudiad annibyniaeth. Mae hwnna'n rhan ganolog o'r ymdrech dros Cymru rhydd. Fedrwch chi ddim gwahanu'r ddau. A o'n i wedi darllen rhywbeth oedd wedi cyffwrdd â fi mewn rhyw ffordd. Mae'r actifydd a addysg Gwraig Mariam Kaba o'r Unol Daleithiau. Mae hi wedi bod yn gweithio am degawdau yn erbyn y cyfadiliad diwydiannol y carchar, a mae hi'n deud am diddymu yn y context yna. Dydy diddymu ddim yn gyrchfan rydych chi'n cyrraedd, mae'n rhywbeth rydych chi'n gwneud. Ac yn fy marn i, gallwch chi ddeud hwnna am annibyniaeth hefyd. Dydyn ni ddim yn mynd i fel Annibyniaeth Island a dyn ni'n mynd i cyrraedd a yn sydyn bydd popeth yn iawn. Felly mae undod a'n aelodau yn gwneud yn mod o gwneud annibyniaeth pob dydd, adeiladu'n cymunedau, adeiladu'r Cymru rydyn ni eisiau gweld. Fi'n meddwl mae yna beryg o just ymgyrchu dros referendum yn lle gweld annibyniaeth fel rhywbeth creadigol.
sy'n gofyn llawer ohonom ni I gyd I ddeud y gwir, ond mewn ffordd da, mewn ffordd gyda gobaith, gobeithio. A ie, ar yr un pryd, os yw Cymru'n ennill annibyniaeth yn hermau'r llywodraeth, byddwn ni fel undod ddim jyst yn rhoi'r ffidl yn y to fel, work done, fel byddwn ni'n dal yn gweithio. A cwbl o caveats nawr. Fi'n mynd I dyfynnu James Connolly. So yn gyntaf, mae hwnna bach o cliché o'r chwyth annibyniaeth erbyn hyn. A hefyd rwy'n ymwybodol bod perthynas Cymru gyda'r Deyrnas Gyfunol ddim yr un peth a perthynas Iwerddon. Ond fi'n meddwl bod dal yn berthnasol. Ac yn olaf, fi'n mynd I dweud yn Saesneg oherwydd sa'n cael ffydd yn fy hun I cyfieithu James Connolly, felly gall Mae'r cael bach o saib. So yng ngeiriau James Connolly, if you remove the English army tomorrow and hoist the green flag over Dublin Castle, unless you set about the organisation of the Socialist Republic, your efforts will be in vain. England will still rule you. She would rule you through her capitalists, through her landlords, through her financiers, through the whole array of commercial and individualist institutions she has planted in this country and watered with the tears of our mothers and the blood of our martyrs. Felly, falle bach yn dramatic I ddechrau'r sgwrs, ond fi'n meddwl mae yna rhywbeth fyna sy'n berthnasol iawn i'n prosiect ni. Felly, rydyn ni'n gweithio fel undod yn gweithio mewn sawl maes gwahanol. Rydyn ni'n coeddi ar blog undod, ar undod.cymru, ac ar amrywiad fawr o bynciau. Mae'n agored I bawb sy'n aelod, felly plis cysylltwch os ydych chi eisiau sgwennu am y blog. Wedyn rhywbeth arall sy'n bwysig iawn ar gyfer undod yw cyd-addysgu trwy clwb llyfrau misol a ddigwyddiadau ar-lein, fel hwn. Ac yn olaf, rydyn ni'n gweithredu yn ein cymunedau, yn aml ynghyd â grwpiau eraill. Felly, yn y flwyddyn diwethaf, rydyn ni wedi ymgyrchu dros hawliau iaith, hawliau tenantiaid, yn erbyn digartrefedd, yn erbyn militariaeth, yn erbyn y diwydiant carchardai a'r diwydiant niwclear, ac ar gyfer sofraniaeth bwyd trwy sefyll gyda'n ffermwyr yn erbyn deil masnachu bydd yn dinistrio'r diwydiant. Felly, yn olaf, hoffwn ni jyst ddeud rhywbeth am yr enw, sef undod, sydd yn gair cymhleth, fi'n meddwl, ar hyn o bryd. Felly, mae'r enw'n adlewyrchu gobaith undod o uno neu o leiaf cefnogi pobl a mudiadau ar draws Gymru a'r holl draddodiadau radical sydd gynom ni, sydd weithiau'n gweithio ar wahân, ac I undod yn hermau solidariaeth a sefyll gyda'n gilydd gyda'r pobl sydd angen cymorth. Dydy hi ddim yn undod yn y synwyr o distawu pobl dan orthrwm sy'n codi problemau gyda'r mudiad ac yn enwedig gyda pobl traws yn ddiweddar yn ei alw nhw'n bradwyr. Dydy hwnna ddim yn solidariaeth neu undod yn fy marn I. Fi'n meddwl mae'n braf iawn bod cael pawb dan un to, ond ddim os mae rhai pobl yn ymlacio ar y soffa, mae rhai pobl yn glanhau'r cwpwrdd dan y grisiau, fel sa'i eisiau bod yn y tŷ hwnna. Felly, dyn ni'n gweld y mudiad dros annibyniaeth yn rhan o'r Gymru dyn ni eisiau creu, a dyn ni eisiau adeiladu undod go iawn sydd yn sefyll gyda phobl sy'n gwynebu anghyfiawnder. Diolch yn fawr. Diolch, Siwan, am ymuno dyn ni heno Melin Drafod, oedd yna'n ardderchol go iawn.
A hefyd, thank you so much, Mae'r, for interpreting this conversation this evening. You're doing wonderfully. Diolch pawb. So nesa ni'n mynd i symud ymlaen i'n siaradwr olaf, sef Joseph Gnagbo. Siwmai Joseph, i ti'n iawn? I ti ar mute ar hyn o bryd, Joseph? Yeah, noswaitha, Jylsa, yeah. Neis I gweld ti to. Yeah, dwi'n iawn. Well, dwi'n dechrau siarad nawr. Well, Joseph, dwi'n dod o arfordir Ifori yn reiddio. Wedi bod yn byw yng Nghymru am tair blynedd nawr. Ac, dwi'n ffoadur yma dwi, ac nawr dwi'n byw gyda fy nheulu, dau o blant gyda fi. Wel, aelod cymdeithasol iaith ydw i. Ac dwi'n mynd i, yn gyntaf, dwi'n mynd i siarad am y safbwynt swyddogol cymdeithasol iaith ar gyfer annibyniaeth. Ac wedyn am cwestiynau ar gyfer polisi rhangwladol, ac wedyn sylwadau am polisi rhangwladol, ac wedyn sylwadau ar polisi ffoaduriaid. Ac y pwynt olaf, bydd y pwynt olaf, sylwadau ar polisi o perspektif triniaeth Africa gan wledydd tu allan i'r gyfandir. Wel, felly y pwynt cyntaf, dwi'n siarad am y safbwynt swyddogol cymdeithasol iaith ar gyfer annibyniaeth. Wel, dwi'n dychmygu bod pawb yn tybed beth yw'r safbwynt cymdeithasol iaith ar gyfer annibyniaeth. Ac mae pobl yn disgwyl I weld cymdeithasol iaith yn cefnogi annibyniaeth. Wel, dwi'n teimlo bod, dwi'n credu bod cymdeithas, mae mwy o aelodau, mae mwyafrif o aelodau cymdeithasol iaith yn cefnogi annibyniaeth, ac ond dyna y sefydliad democratig, felly, Yn gyntaf, mae cymdeithasol iaith yn datgan I awydd I weld Cymru rhydd I ddatblygu I diwylliant fel cyfraniad at wareiddiad byd ac I ddatblygu cyfundrefniad cymdeithasol economaidd fel esiampl byd. Felly, rhydd yn llawn. Mae'r cymdeithasol iaith eisiau gweld Cymraeg yn cael I derbyn yn llawn ymhlith ieithoedd a diwylliannau'r byd. Sorry, mae fy mhlant yn tipyn bach o swnllyd. Just a minute. Croeso nôl, Joseph. I ti dal ar mute ar hyn o bryd os chi'n gallu unmute dy hun. Mae fe'n anodd gweithio o gytred, pan mae plant ych chi. Cari ymlaen, diolch yn fawr.
Wel, felly, cymdeithasol iaith yn datgan I hawyd I weld y Gymraeg yn cael ei derbyn yn llawn ymhlith ieithoedd a diwylliannau'r byd ac I Gymru hisau gymryd I lle mewn sefydliadau cydwladol. Pwynt arall yw mae cymdeithasol iaith yn ail datgan fod ennill rhedyd cenedlaethol llawn I Gymru yn golygu llawer yn fwy nac un newid cyfansoddiadol yn unig. Yn ogystal â sicrhau grymoedd llawn i'r Senedd Cymru a rhedyd iddi wneud gytundebau cydwladol golyga hefyd rhyddhau a grymuso cymunedau lleol Cymru. Pwynt arall. Mae cymdeithasol yn ail datgan fod rhedyd llawn yn golygu grymuso ieuenctid Cymru fel y bydd gyfrifoldeb a'r gallu ganddynt I lunio Cymru'r dyfodol. Wedyn mae'n golygu hefyd rhyddid a chyfrifoldeb I weithwyr ym mhob sector o economi Cymru o ran llunio strategaeth I mentrau, rhoi grymoedd I fyfyrwyr yn ein sefydliadau addysgol I gyfrannu at yr hyn sy'n digwydd yn y sefydliadau, datblygu cwricwlwm Cymreig sy'n ei grymuso gyda'r wybodaeth a sgiliau hanfodol I gymryd rhan lawn yn y ddemocratiaeth Gymreig newydd. Na ddylid ymddifadu unrhyw garfan o ran llawn yn y rhyddid hwn a bod croeso I bawb sydd am ddod I gyfrannu at y Gymru newydd. Pwynt olaf yw mae'r cymdeithasol iaith yn galw ar Senedd a rhanbarthau gymdeithas I lunio ein ymgyrchoedd a'n digwyddiadau fel camau tuag at rhedyd cenedlaethol llawn a galwn am drafodaeth agored am mhob sector o fywyd Gymru am sut y gall bawb gyfrannu at y Gymru newydd. Wel, dyna chydig o syniadau sy'n dangos bod cymdeithasol iaith yn cefnogi rhedyd I Gymru. Ac dwi eisiau tynnu sylw at y ddwy syniad, rhedyd ac annibyniaeth. Dyna syniadau a cysylltiad agos iawn. Beth yw rhedyd? Os dwi eisiau diffinio, wel, dwi'n meddwl bod rhedyd yw sefyllfa pobl nad yw'n cael gyfyngiadau, cyflwyniadau, cais wasanaeth a weithredir gan bwyr tramor ac nad yw'n ddibynnol ar bwyr tramor. Felly, dyna syniad fod yn rhydd yn golygu
ddim bod annibynnol ar power tramor. Dwi'n gwybod bod pobl yn aelodau yn cymdeithasol, mae aelodau eraill sy'n jyst gobeithio I weld mwy o rhyddid I gymunedau lleol ar gyfer materion diwylliannol, materion economaidd lleol. Ac dwi'n credu bod rhyddid cenedlaethol llawn yn cynnwys ac yn awgrymu rhyddid I gymunedau hefyd. Felly, dwi'n cefnogi annibyniaeth, wel, dwi'n meddwl bydd yr un peth. Wel, allai cerio ymlaen gyda pwyntiau eraill, materion rhangwladol. Mae dyn ni 20 munud ar ôl. Ti moyn wneud cwpl o munudau arall, 1 neu 2 munud arall, a wedyn bydd ni'n mynd draw at y cwestiynau. Os mae hwnna'n okay, Joseph? Iawn. Wel, materion, sylwadau ar bolisi rhangwladol. Wel, dwi'n meddwl bod geopolitics rhangwladol ar hyn o bryd yn nodweddu gan ger rhyfel rhwng unol daleithiau yn erbyn Rwsia a China. Ac yn anffodus, mae'r Ewrop yn gyffredinol ac y Deyrnas Unedig yn cael I tynnu yn rhyfel yma yn lle cynnig neu awgrymu I gweledigaeth I hun. Mae materion amgylcheddol, dyna materion cymleth, ac dwi'n credu bod Cymru yn gallu chwarae rhan allweddol ar gyfer materion amgylcheddol. Pwynt arall, polisi ffoaduriad yma. Wel, ffoaduriad anwedig, ffoaduriad. Dwi'n credu bod integreithio yn hawdd iddyn nhw, integreithio yn hawdd ac yn llawn yn Cymru. Wel, dwi'n credu bod siarad Cymraeg bydd yn helpu nhw I integreithio ac I gyfrannu yn llawn i'r bywyd cymdeithasol, economaidd, diwylliannol Cymru. Dwi'n clywed aelodau'r Llywodraeth ganolog sy'n cwyno am pobl sydd ddim yn siarad Saesneg ac yn dweud bod nhw ddim yn integreithio ac bod yn brau yn golygu siarad Saesneg. Dwi'n credu bod pobl sy'n siarad Cymraeg yn gallu gyfrannu i'r gymdeithas, i'r bywyd cymdeithas ac y bywyd economaidd y gwlad. Wel, dyna, dwi'n mynd I stopio yma, achos, dwi'n credu bod... Diolch. Diolch yn fawr, Joseph.